Унӑн гормонӗсем иммунитет тытӑмӗ йӗркеллӗ ӗҫлессишӗн яваплӑ. Вӑл ҫыннӑн кӑмӑл-туйӑмне те, сӑнне те витӗм кӳрет. Сӑмах щит евӗрлӗ пар ҫинчен ҫу уйӑхӗн 25-мӗшӗнче шӑпах унӑн кунӗ тесе ҫирӗплетнӗ. Эндокрин тытӑмӗн чи пысӑк органӗн чирӗсемпе ҫӗр ҫинчи мӗнпур ҫынсен пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗ аптӑрать. Ҫулсеренех Чӑваш Енри пин-пин ҫынна ҫак диагноз ҫирӗплетеҫҫӗ. Щит евӗрлӗ пар чирӗсенче мӗнлерех хӳтӗленмелле? Ҫак тата ытти ыйтӑва эндокринолог уҫӑмлатрӗ. Щит евӗрлӗ пар гормонсем ӗҫлесе кӑларать. Вӗсем вара организмри веществосен ылмашӑвне йӗркелесе пыма та, ытти тапхӑрта та питӗ кирлӗ. Ытларах чухне щит евӗрлӗ пар чирӗсем организма йод ҫитменнине пула аталанаҫҫӗ. Ҫакнашкал тӗслӗхсем вара 90 процента яхӑн. Йод щитовидный железан гармонийӗнче питӗ кирлӗ элемент. Вӑл ӳсен-тӑран, аш-какайӗнче, ӗҫмелли шывра тата сывлӑшра пур. 2022 ҫулта Чӑваш Енре 30 пин ытла ҫыннӑн щит евӗрлӗ пар чирӗ пулнине ҫирӗплетнӗ. Вӗсенчен 2460-шне ҫак диагноза пирвайхи хут палӑртнӑ. Йод ҫителӗксӗр чухне аталанакан чир-чӗрсем пирки ҫеҫ каламастпӑр. Ытти чир-чӗрсем те вара гипотиреоз тетпӗр вырӑсла, щитовидный железа япӑх ӗҫлени. Вӑл-вӑл аутоиммунный процессем организмра пулнӑран аталанать. Ҫавӑнпа та тӑвансенче амӑшӗн ҫак чир пур пулсассӑн хӗрачасен хӑйсене паллах тӗрӗслемелле. Кашни ҫыннӑн пурнӑҫра пӗрре те пулсан щит евӗрлӗ пар ӗҫне тӗрӗслеттермелле. Апат-ҫимӗҫ хатӗрленӗ чухне йод пур таварпа усӑ курсан аванрах, палӑртать тухтӑр. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Борис Андреев.